Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕдзӕхсынц, цӕмӕй ӕмбӕстагон ӕмӕ ӕфсӕддон ӕхсӕнгарз хӕссыны уаг хӕлд ма рцӕуа Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕджы. Уый тыххӕй хъуамӕ ӕххӕст цӕуа ӕхсӕнгарз хӕссыны законы фӕтк. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ хъуамӕ аздахой уӕлдай хъусдард ацы ӕппӕт бӕрнон фарстатӕм, цӕмӕй ӕдасӕй ӕххӕст цӕуа ӕвзарӕн закъондӕттынад. Органты кусджытӕ хъуамӕ ӕппӕт дӕр саразой, цӕмӕй ӕххӕст цӕуой ӕмбӕстагон ӕмӕ ӕфсӕддон ӕхсӕнгарз хӕссыны закъон. С 15 марта текущего года начинается работа инициативных групп, штабов и политических партий, зарегистрированных в Центральной избирательной комиссии по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия. Штабами будет проводиться работа с населением и агитация в пользу того или иного кандидата на пост президента нашей республики. Будут проходить дебаты по телевидению с участием нескольких кандидатов, которых сопровождают охранники. Из анализа предыдущих выборов, проводимых в нашей республике, как президентских, так и парламентских, органами внутренних дел были зафиксированы случаи нарушения ношения гражданского и служебного оружия со стороны охранников и гражданских лиц. Цӕмӕй ӕххӕст цӕуа ӕхсӕнгарз хӕссыны закъон, уымӕн сӕйрагдӕр нормативон барон акт у закон об оружии, цыран бӕстонӕй фыст ӕрцыд алы аспект дӕр ацы фарсты фӕдыл. Правовые отношения, возникающие при обороте наградного оружия на территории Республики Южная Осетия, регулируются законодательством нашей республики, согласно которому наградное оружие – это гражданское боевое короткоствольное ручное стрелковое и холодное оружие, полученное гражданами Республики Южная Осетия в качестве награды на основании указа президента республики, постановления правительства и приказов руководителей государственных военизированных организаций. Гаглойты Маир фӕдзӕхсы закъонмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнгарз хӕссыны бар кӕмӕн ис, уыдонӕн нӕй бар сӕхимӕ сӕ дарой нозтджынӕй, стӕй ма хайад исой алыхуызон мадзӕлтты. Уыдоны хсӕн ӕмбырдтытӕ, митингтӕ, демонстрацитӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бӕрнон мадзӕлтты. Афтӕ ма сын бар нӕй сӕ ӕхсӕнгарз къухмӕ исын йе спайда кӕныны сӕр сӕ куыннӕ бахъӕуа, уӕд. Ӕппӕт ацы фарстатӕ фыст сты нӕ республикӕйы закъондӕттынады. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.